Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi tessefraḥ cwiya par rapport n wayen i d-partajin di la page-nsen officielle, anda Lhadi Weld Ɛli, acḥal ayagi nettwali-d les déplacements-ines di terbaɛt-agi n la JSK, mi ass-agi nwala-d les déplacements spécial anda iruḥ ad iwali amursu n terrain n terbaɛt n la JSK, centre de formation. Ncallah d lḥaǧa yessefraḥen ass-agi, ncallah ad ken-tessefraḥ, axaṭer tarbaɛt n la JSK aytmaten tmériti akter. Tura ad nuɣal ad d-nemmeslay ɣef annect-agi. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt-agi n Beskra, ad tekseb terbaɛt n la JSK di lmatch d-iteddun, lmatch-agi d-yili ass n lḥedd ncallah ɣef 4 tmeddit, 3-agi-nni, anda tarbaɛt-agi n Beskra, ma akken teẓram, teṭṭef amḍiq wis sebɛa s 8 points, ur tebɛid ara aṭas ɣef terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt-agi n Beskra rebḥen sin les matchs, mɛadalen di sin nniḍen, xesren snat temliliyin. L'attaque-nsen aytmaten markin-d setta iswiyen, akken la défense-nsen markin-asen-d setta nniḍen. Timliliyin i telɛeb terbaɛt-agi n Beskra, setta temliliyin-agi, telɛeb tamezwarut tella-d di Lbeyyeḍ, rebḥen-d 1-0 di Lbeyyeḍ. Timlilit tis snat Beskra i ixesren zdat terbaɛt l'USMA n Lezzayer, dagi di Lezzayer, sin iswiyen ar yiwen. Timlilit tis tlata i telɛeb terbaɛt-agi n Beskra, leɛben-tt zdat terbaɛt n CRB, mɛadalen ulac ar ulac di Beskra. Timlilit tis rebɛa anda tarbaɛt-agi n Beskra tuɣal-d s umɛadal zdat terbaɛt n Megra, 2 ar 2. Timlilit tis xemsa n Beskra i irebḥen sufella n wannar s terbaɛt n Ṣṣawra, sin iswiyen ar yiwen. Timlilit taneggarut tis setta, tarbaɛt-agi n Beskra i tt-ixesren zdat Taraǧi Mustɣanem 1-0. Lexsarat-agi n terbaɛt-agi n Beskra, texser zdat terbaɛt n l'USMA, texser zdat Taraǧi Mustɣanem, sin les matchs, sin nniḍen i terbeḥ, terbeḥ-iten contre Lbeyyeḍ 1-0, terbeḥ 2-1 contre Ṣṣawra, mɛadalen contre terbaɛt n CRB ulac ar ulac, mɛadalen zdat terbaɛt n Megra, sin iswiyen ar sin. Ma nuɣal-d ar umyurar i ifazen di terbaɛt-agi n Beskra, ad naf d amyurar Ɛebdelǧalil Taki i imerkin tlata iswiyen i terbaɛt-agi n Beskra. Ma nuɣal-d ar l'équipe n terbaɛt n la JSK, am akken teẓram, l'équipe-nneɣ teṭṭef amḍiq wis xemsa, tesɛa 9 points aytmaten. Tarbaɛt n la JSK terbeḥ tlata n les matchs, texser tlata nniḍen, amɛadal ur temɛadal terbaɛt n la JSK aseggas-agi. Tarbaɛt n la JSK teklasi d tamezwarut s tesɛa iswiyen. Wagi d ayen yeɛnan iswiyen i tewwi terbaɛt n la JSK, teɣyeb les équipes nniḍen. La défense-nneɣ, am akken teẓram, markin-as-d tmanya iswiyen. Aṭas ay atmaten markin tesɛa, mbeɛd ad d-markin tmanya iswiyen. Tarbaɛt n la JSK telɛeb setta temliliyin. Tamezwarut terbeḥ-itt zdat Qbu 2-1 di stade Lḥusin Ayt Ḥmed. Tis snat nexser-itt contre Lmuludya n Lezzayer di stade-agi diɣen 2 ar 1. La journée tis tlata d tarbaɛt n la JSK d-irebḥen di Paradou 3-0, am akken teẓram. La journée tis rebɛa texser-itt terbaɛt n la JSK sufella n wannar-nneɣ zdat terbaɛt n Qsenṭina, nexser-itt s 3 ar 2. Timlilit tis xemsa nexser-itt diɣ di Wehran 2-0. Timlilit tis setta d tarbaɛt n la JSK i irebḥen tarbaɛt-agi n Xencla 1-0. Am akken i wen-d-nniɣ zgelli-nni, tarbaɛt-nneɣ xesren trois matchs, xesren contre Lmuludya, xesren contre Qsenṭina, nexser contre Lmuludya n Wehran. Nerbeḥ contre tarbaɛt n Qbu, nerbeḥ contre Paradou, nerbeḥ tarbaɛt-agi n Xencla. Ma d amɛadal, tarbaɛt n la JSK aseggas-agi ur temɛadal ara. Ma nuɣal-d ar trebbuyaɛ i d-imarkin aṭas n yiswiyen aseggas-agi, mazal werɛad championnat, ad naf tarbaɛt n la JSK, am akken i wen-d-nniɣ zgelli-nni, ṭṭfen amḍiq amezwaru s neuf buts aytmaten, sin d tarbaɛt n Qsenṭina s huit buts, ad naf Lmuludya n Lezzayer setta iswiyen, ad naf l'USMA markin-d rebɛa iswiyen, Aqbu markin-d sebɛa iswiyen, Lmuludya n Wehran markin-d sebɛa iswiyen, Lbeyyeḍ markin-d sebɛa, Ṣṣawra markin sebɛa. Timlilit-agi n terbaɛt n la JSK zdat terbaɛt n Beskra ad yilin di Beskra, ad tili en direct ncallah di Canal Algérie ɣef 4 n tmeddit, i ken-d-ittɛad bac ad twalim tarbaɛt n la JSK ncallah ad tuɣal s la victoire. Ma nuɣal-d ar imyurar i ifazen i d-imarkin aṭas n yiswiyen aseggas-agi, ɣas akken ma twaliḍ, llan imyurar aytmaten di lmatch, yezmer ad d-imarki tlata les buts neɣ rebɛa les buts. Ad d-naf championnat-agi-nneɣ teḍɛef mliḥ mliḥ, anda aql-aɣ di la journée tis setta, ad d-tafeḍ imyurar abitur-nneɣ di championnat-agi-nneɣ d Ɛadel Bulbina s rebɛa iswiyen, sin d Brahim Dib aytmaten n terbaɛt-agi n Qsenṭina i yesɛan rebɛa iswiyen. Ad d-naf Ɛebdelǧalil-agi n terbaɛt n Beskra i yesɛan tlata iswiyen. Ad d-naf Islam Baki n terbaɛt-agi n Xencla diɣen s tlata iswiyen. Ad naf Ɛebdennur Belḥusin, sin iswiyen n terbaɛt-agi n Qsenṭina. Islam Slimani n terbaɛt n CRB imarki-d sin iswiyen. Ad naf Riyad Budbuz i d-imarkin sin iswiyen s tyitwin n penalty i terbaɛt n la JSK. Ad naf Nɛiǧi diɣen i d-imarkin sin iswiyen i terbaɛt n Lmuludya. Ad naf Harun i d-imarkin sin iswiyen i terbaɛt-agi n Qbur. Wagi tura tesɛa les joueurs i wen-d-fkiɣ leḥsab-agi. Mi ara d-neṭṭef tesɛa les joueurs-agi i ileɛben setta temlilin, setta les journées, ad tafeḍ markin 22 kan n yiswiyen. Dagi ad twalim belli championnat-agi-nneɣ teḍɛef par rapport, ay atmaten, les résultats-agi ad twalim akka zdat wallen-nwen. Am akken teẓram zgelli-nni, nniɣ-awen-d yella lexbar issefraḥen ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Enfin, ncallah tura mačči am akken qqaren d lehdur kan. La direction n terbaɛt n la JSK f uqerru-s Lhadi Weld Ɛli iddiplasi ass-agi ar Iɛekkuren anda d-walan amurṣu n terrain anda tarbaɛt n la JSK ad bnun deg-s centre de formation. Llan yexxamen am akka tettwalam bnan, ur ẓriɣ ara est-ce que uqmen ad ten-riparin neɣ yella kra xedmen deg-sen. L'essentiel akken tarbaɛt n la JSK, ncallah, ad tesfaydi deg morceau de terrain-agi, ay atmaten, bac ad xedmen centre de formation. Axaṭer tarbaɛt n la JSK, vraiment, vraiment, ḥwaǧen centre de formation, anda les jeunes-agi-nneɣ merra ur ttḍaɛen ara, anda les jeunes-agi ad d-formin, ncallah, di centre-agi, u ad d-fken zzyada ama i terbaɛt n la JSK, ama i trebbuyaɛ nniḍen, d annect-agi i nessaram. Tura wigi, ay atmaten, i yettxemmimen di lfayda n terbaɛt n la JSK, d lḥaǧa lɛali. Ncallah tura ad tili l'invitation-agi, am akken qqaren, ad d-tawi lfayda. Mačči d l'invitation-nni kan, walit-iyi-d kan, ccɣel, lmuhim aql-i ttbujiɣ, aql-i ara xeddmeɣ, d tagi ur nebɣi ara ad d-teḍru di terbaɛt n la JSK. Ncallah win ixeddmen i lfayda n l'équipe-nneɣ ad t-iɛin Rebbi. Lḥaǧa, win ara d-yawin ajdid ar l'équipe-nneɣ, ad s-nini merḥba yes-k. D lḥaǧa issefraḥen ay atmaten. Ncallah kan ad tili d ṣṣeḥ, axaṭer nuɣ tanumi ay atmaten, acḥal ayagi nettraǧu centre de formation, nettraǧu aṭas n leḥwayeǧ i terbaɛt n la JSK, mi ar iḍ-a nettwali-d am akken qqaren faux promesse, ulac lḥaǧa i yellan akka melmusa, kullec d lekdeb, kullec d lxerṭi. Nettmenni, ncallah, Lhadi Weld Ɛli ad yili lexbar-agi iṣeḥḥa, bac ad nefreḥ ula d nekkni, ad tefreḥ terbaɛt n la JSK d warraw n la JSK, ncallah. S wakkagi newweḍ-d ar taggara n la vidéo, nettmenni-awen lxir di lehna, ncallah. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne Karim DZ Info, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid n la chaîne, ncallah. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, thellat deg iman-nwen.